Mudah-mudahan bisa mahibur sanak ambo di siko, sabalun ka main, sadio pituluik surang dulu. Nyo punyo urang diambiak, punyo awak kamehan. Dan sebelumnya, saya ucapkan selamat menempuh hidup baru buat anak daro si marapulai, atau pulai sanang bana ati, galak ka galak, tadi mangan muai. Ah, iyolah, tapi kan ndak jadi tu yo, ya. Iyolah, pokoknyo yang ancak-ancak ajo doa untuak anak daro si marapulai. Untuak nan bujang-bujang, nan babini, mudah-mudahan tabuka lah pangana, tak taragak duduak mode tu lo. Banyak nan bujang lai, Lon. Alhamdulillah, badoa mudah-mudahan di siko dapek lah jodoh ni, eh. Alah ado nampak jodoh urang sabalah kamai dak? Ndak ado doh. Sabalah kamai. Eh, siko, siko. Sabalah siko. Amak-amak situ kaduonyo. Ayolah, ambo agiah lagu, cek lagu awak tu, Bos. Nan rancak, ah. Baa tu rancak nan balaku buruak urang, eh. Ah? Manggaleh lauak. Malam ado lauak, lah lalok lauak, eh. Asoy Tabang. Oh, nan niniak ko tantu lagu deh, ko tantu lagu, eh. Iyo ado kaset di rumah. Aduh, rumah lo danga manga, oh, keluar jo lagu tu. Ayolah. Sudah, cucuan kecek dah. Ah. Malu, ah. Biko karajo lo gadang, ah. Jadi tiru apak nak, nak? Ah, ah. Urang babini babaju ancak apo, Pak? Oh, urang gilo babaju ancak. Bini, eh. Oh, dulu sapantai, Pak. Kini indak doh, ah, tu. Samo botak dulu. Awak botak ni kalau bisuah dulu dah. Ayolah, permintaan dari tuan rumah dan undangan yang hadir. Ambo agiah lagu ciek lai, sabalun nanti ambo ka pulang, kebetulan rumah ambo jauah. Ambo takuik pulang mamalam. Alah, buak lai tu. Ah, ko nan ngenek ko tagak pinggang, jadi bang calawan dah. Oh lah, itu gaya tagak. Boleh tak dikapung pulang dulu mana? Aman, ya? Alah, buah. Tukang lauak. Nah, iyolah. Lagi lagu lauak. Hah? Kalau babini, iyo. Iyo, kalau gue mudah-mudahan tambah kuat iman ini, eh. Ko parasian bujang-bujang. Satu lagu yang berjudul Kok Tau Den Sadingin Kuari, Ancak Babini Den Tadi Pagi. Indak ko lagu je lah. Awak dulu model tu lo je. Cuma tabuka mangana babini lai. Ko kaduo yang.